Bawlakhe kahdohnak ah sac raltuknak vanlawng pakhat Granny ralkap tangṭi phu hna nih an kah i a tla. Samun khua luhhnawh an ton caah phungki telh in PDF le khuami minung 11 an tlaih hna i sac ralhrang nih meithal kah ruangah khuami minung pahnih an nunnak a liam. Phawngpin peng nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang pathum an thi, mipi ralkap pahnih an nunnak a liam i khuami pahnih sac ralhrang nih an thah hna. Karenni ram thlaruk chungah kahdohnak voi 180 a chuak i sac ralhrang zaruk leng an thi timi telh in thawngpang kan rak chim lai. CCN in kan in don ṭhan hna. Granny ramkulh Bawlakhe peng Tanlun tiva kam BGF Battalion 1005 pawng ah sac raltuknak vanlawng pakhat cu Karenni ralkap cangti phu hna nih kan thlak tiah Karenni National People Liberation Front KNPLF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizampur ni 30 zinglei suimilam 11 hrawng ah sac raltuknak vanlawng pakhat cu an kah i a tlak hi a si. Raltuknak vanlawng a tlaknak hmun ah a dang raltuknak vanlawng le helicopter aa hel tuk. Cunglei he tanglei he hmunhma an lak caah kan naih kho hna lo. A tlami raltuknak vanlawng hi zei bantuk vanlawng a si ti zong theih a har tiah a chim. KNPLF sakhan pawl cu nizan ah sac ralhrang vanlawng pakhat nih a kah hna. KNPLF le ṭangṭi phu hna nih hriamhme hriamngan in an kah i sac vanlawng cu an khen caah Tanlwin tivakam ah a tlak hi a si tiah theih a si. Hi kahdohnak ah hin KNPLF, KNLA, KNDF, Bawlakhe PDF le Alepai Dai PDF ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna i kaphnih aa khawngmi an um le um lo theih a si rih lo. Sakai ramṭhen Sakai peng Samun khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna i phungki telh in PDF le khuami minung 11 an tlaih hna. Hriamnam tampi zong an tlaih chih tiah Teresa Black Panther in hruaitu pakhat nih a chim. Pur ni 29 zinglei suimilam 5 hrawng ah sac ralhrang thazaang 80 leng cu meithal puah pah in Samun khuachung ah an lut. PDF hriamnam thilri pawl cu phungki sianginn mawṭaw cungah an chiah hna. Sac ralhrang hna cu ruahlopi in khuachung ah an luh caah hriamnam zeihmanh aa la manh lo. Khuami zong an zaam hna. Sac lei nih hriamnam thilri vialte an lak dih. Phungki sianginn chungah hriamngan an lak caah phungki zong an tlaih chih tiah a chim. Sac ralhrang nih Samun khuami ralzaam mawṭaw pakhat cu an kah i kum 50 tluk upa nu le kum 13 ngakchia nu an nunnak a liam i kum 4 ngakchia tel in pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Phungki PDF le khuami nih ngeihmi mawṭaw panga hriamnam an lakmi ting thong nga man le tlaih a tongmi minung 11 hna cu chun suimilam 2 hrawngah Padu khua lei in an kalpi hna tiah theih a si. Sakai ramṭhen Phawngpin peng kahdohnak ah sac ralhrang minung pathum an thi, mipi ralkap pahnih an nunnak a liam i khuami pahnih zong sac ralhrang nih an thah hna tiah Hungmalin People Defense Force HPDF nih nihin Chapa nikhat ah cathanh a chuah. Pur ni 28 zinglei ah Sakai ramṭhen Hungmalin peng ah sac Khalaya Naya 75 le SNA ṭangṭi in thazaang 100 hrawng rallam cu Phawngpin khuapi Kokan khua lei ah rallam an sial. Zinglei suimilam 9 le cheu in Mi-35 le Mi-17 in minute 20 chung bomb an thlak hnu ah sac rallam le Hungmalin Phawngpin mipi ralkap ṭangṭi phu kar kahdohnak a chuak. Bomb kan hmanhmi nih sac ralhrang lei a puah hna i minung pali nih hliamhma fak an tuar i pakhat cu Hungmalin sizung ah an kalpi. An hnihnak Pur ni 29 ah Khamaya Tongyaku in ralhrang thazaang an rak chap. Chun suimilam pakhat le minute 40 in raltuknak vanlawng pahnih nih suimilam cheu chung bomb an thlak. Sac ralhrang hna cu mipi ralkap ṭangṭi phu hna nih rallam panga i ṭhen in kan kahdoh hna. Sac lei an fah caah zan suimilam 9 le minute 45 ah jet fighter JF-17 in pawng 500 bomb pahnih a thlak tiah HPDF nih a langhter. Cuni kahdohnak ah Ayakhanbu pakhat ralkap pakhat le SNA in ralkap pakhat an thi. Tamtuk nih hliamhma an tuar caah a thaizing ah Phawngpin ralkap sakhan ah hnu an tawn ṭhan. Nihin chung kahdohnak ah sac ralhrang nih mipi pahnih an thah hna i PDF ralkap pakhat le Pahkahphah ralkap pakhat an nunnak a liam tiah HPDF nih a langhter. Karenni ramkulh thlaruk chungah kahdohnak voi 180 a chuak i cuchungah sac ralhrang minung 600 leng an thi tiah PKPF nih nihin Chapa nikhat ah cathanh a chuah. Thlaruk chungah voi 185 tluk pehzulh in kahdohnak a chuak i cu kahdohnak chungah cun sac ralhrang minung 614 le mipi ralkap minung 94 an nunnak a liam. Sac ralhrang nih uknak an rak lak ni 2021 Nohawng nikhat thawk in 2023 Pur ni 30 tiang Karenni peng chungah kahdohnak voi 729 a cang i sac ralhrang lei in minung 2177 le PDF lei in minung 305 an nunnak a liam. Kum hnih chung kahdohnak ah sac lei nih jet vanlawng voi 527 an hman. Mipi umnak inn 1068 a rawk i biakinn 37 a rawk. Cu pinah sac ralhrang nih mipi 365 an thah hna i an tlaihmi hna hi minung 196 tluk an si cang tiah PKPF nih a langhter. CCN zohtu ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.